Mucho ojo porque tenemos nueva recompensa de World of Warcraft con el Amazon Prime. A partir de hoy hasta el 27 de abril, los miembros del Amazon Prime Gaming pueden ganar el Big Battle Bear, el mítico oso del juego de cartas de WoW. Para conseguir este mítico osito, lo único que tenéis que hacer es ir a la página de Amazon Prime Gaming y vincular vuestra cuenta de Battle.net. Entonces os dejará reclamarlo y luego tardará un poquito en llegar. A veces es instantáneo, otras veces tarda un día o 2 días. Es un poquito, depende, pero ser pacientes porque llega. Y también os recuerdo que si no sois usuarios de Amazon Prime Gaming, tenéis una prueba gratuita que dura 30 días y os va a permitir conseguir esta montura.